Mag-practice kita maglutu' tiyula' itum. Recipe ini dayn ha, unu ba ini? Husband ku, kiya ku. Virtual lang naghindu' kaku'. Kasi, alam mo na, OFW tayo, nasa malayo. So, tiyawagan ku siya para dihilan niya aku recipe kasi mabaya' aku kumaun tiyula' itum. So, maluhay rin pala isab. Number one hinangun ta is mag-prepare muna kita sin manga gamit para hilamud kaniya. Manga dangkwas, luya, bawang, sibuyas, lara. Ubus yadtu, ampa ta tumuhun. Pero, since yari kita ha Saudi, madali ang lahat, i-grind ta siya kaagi para mabilis, masapat in hinang ta. Mas prepare ku na rin in manga beef para pag-ubus ku mag-prepare sin manga lamud niya, diretso na aku mag-cut sin sapi' laung ta bihan. So, ayan na, gi-grind ku na in manga panyap niya. Iyun aku grind in luya iban bawang. Actually, bang bana ku in nag-advise, ipahambuuk-hambuuk niya grindun bali. Bawang in grindun muna, then sibuyas, ay, then luya, then luya pula, amu in pagtawagun nila langkwas. Pero since matugas in ū ku, so, piyapaghambuuk ku, hinang ku, hiyambuuk ku in bawang iban luya, ini, unu ba ini, kiyuwan, gi-grind para masapat in hinang. Bali in tawag katamaran. Ubusan, guys, ubus ku yan gi-grind in kuwan, in unu ba ini, in luya iban bawang. Isunud ku isab yan grindun in unu ba ini tawag? Bali, liyain ku muna pa pagbubutangan in grind ku luya iban bawang. So, ayan. In manga kalis in amun pag-iyanun imiidal in kalisu'. Puru disposable in panyap ha lawm bay. So, ini, giyanti, liyain ku muna siya pa pagluluunan, ampa ku siya isubli isab in pag-iyanun nila langkwas. Siyunud ku na in, ini, unu ta ini, pagtawagun nila ini, langkwas. Sa', unfortunately, kiyasigpitan kita nag-grind sin langkwas. So, dimatung aku pa point na kiyalagihan ku in backup, nag-virtual backup. Kay di' aku maingat bang ku unuhun in luya pula. Di' ku siya maingat katun, di' ku siya ma-grind, guys. Kay matugas na in luya pula. So, ayan. Maluhay aku, guys, nagpakuwan kaniya. In outcome, wayruun siya na-grind. So, bali, in hinangun ku, utud-uturun ku muna siya sin laring. Then, subukan, in advice sin bana ku, hipapukpuk na daw ha silupin. Pero, subukan ku muna katun sibi'-sibi', baka laung ku makaya sin grind bang kiyakat na sibi'-sibi'. Kasi di' niya makat bang tibuuk. So, kaw bang kiyakat-kat na sibi'-sibi', baka laung ku makat na. So, ayan na, guys. Taan niyu ba yan? Nakatawag na aku rescue kay di' na aku makakuwan, makaunu ba ini? Di' na aku makabatuk bang ku unuhun in ini langkwas yan. Tiyawagan ku na in, unu ba ini, husband ku. After nun, so, nag-cut na rin kita sibuyas para dire-diretso na. Actually, nag-discuss pa kami duun, guys, bang aku kasi, in kawahan ku grindun ku in sibuyas, pero in bana ku, piyagkatawahan na pa isab aku. Di' kunu' pag-grindun in sibuyas. So, in ending, kiyat ku na lang din. Oh. Sumunod tayo sa ating leader. O, di ba? Then, gi-grind ku na rin in lara, guys, para isahan na rin in pagkakuan. Kasi pag-ubus ku yan, guys, mag-chop sin manga panyap hilamud. Then, ikuan ku na rin in manga unu ba in tawag yan. Chopun ku na, katun ku na in sapi' para diretso na in pagluto. 5 plus na rin yan, guys, pabuka na rin kami. So, kalagihan na malutu kay way kami lamay. So, yan na, prepare na in hilamud ta para sapi'. Sapi' na lang in chopun para diretso na. So, yan guys. Bini ku pala in sapi' ini, half kilo. Bini ku lang siya ha Bin Dawood. Brazilian in tawag nila sin sapi'. Pero okay na rin, guys. Pero masyado lang marami in fats. So, kasigpitan aku. Misan in laring ku, asibi'. So, kasigpitan aku nag-cut, guys. So, kiyapagamahan na isab aku, another na isab aku bukul kasi mayta' kunu' aku nami laring dakula'. Pero actually, in kalisuan ku, di' aku magpaka-grocery. So, misan kuwan, misan Bin Dawood di' ku maharap madtu. Kay malisu aku magnaug. So, yan na guys, nag-cut-cut na aku. Sapatan ta na guys para maano na, masapat na rin kay marayi' na in bubuka. Habang nagkukuwan, naghihinang, nagbi-virtual kami, nagbi-video call kami para kahinduan niya kung kagahidan na. So, in guide niya kāku', guys, di' niya hipalamud mismu in luya, iban bawang, iban sin langkuwas. In agi niya, hipapuga' kaagi pa lawm sin ini, unu ta ini, sapi'. Kasi ubus ku hiugasan in sapi', yan na. Gipuga' ku na pa lawm sin undam in gi-blender ku kaina ba. In short, gi-grind ku kaina. Piyuga' ku na, guys. Pero kasigpitan aku kay way aku maka-juicy niya. Yun pala, kasi dry nga in langkuwas, in awn da tubig, in luya iban bawang. So, piyapaglamud niya, in advice niya kāku', paglamurun daw in luya iban langkuwas. Unfortunately, yun iyagad ta in agi niya. So, nakakawa' kita. So, i-advice niya rin, ipalamud niya na diretso in siyunug lahing. Then ipakat niya na in lemongrass pagtawagun laung ta say. Kasi dapat daw gisahun dunganun in say, iban sin manga sibuyas yadtu, iban sin piyagpugaan, dapat higisa mu na rin mawn pa lana. Na pag-ubus yadtu, guys, yan na, fast forward na, ubus na kita nagkuwan, nagpapasu' na aku sin ini paglutuan ku. So, gigisa ku na rin in manga amun piyagpugaan ku kaina, gisa ku na mawn. Sambil manga panyap niya. Balik kiyuhan ku ra mawn katan, guys. Gisa ku ra, iyubus ku ra gisa para actually simapal kay katan sin amun kiyuhan ku yadtu, gisa ku ra mawn. Sin in advice niya, pakaun. Pakaun niya lang daw aku. Pero wayruun pa rin, matukas pa rin in u ku, guys. Di' talaga aku kapagkaagihan. So, liyamud ku na mawn in sibuyas. Then, pati buli' sin say, kasi yan man in nanam-nanam, di ba? In buli' sin say. Bini ku pala in say yan, guys, ha Asian store, dayn di ha Makkah. So, awn da isab manga kapamihan mu dayn di manga Pilipino pagkaun. Mataud dayn di dayn ha Makkah, guys. So, di' kaw ma-bored, di' kaw masusa misan kaw laung ta yari ha Malayu, magpakakaun pa rin Filipino food. Biya' na sin tiyula' itum ini. Pag-anaran in, bang kaw di' maingat, pag-anaran. Yan lang, guys. So, ayan na. Liyutu' ku na, guys. Maamu. Hiyulug ku na. Kasi in advice din niya, diretso hipahulug, hipagisa pati lara. Bali, di' mu siya hiyulug amun sa bukun nagsasabaw. Bali, diretso mu hihulug, higisa in lara. So, piyalutu' ku muna in manga panyap. Amun gisa ku kaina, tagaran ta until mag-brown. Then, hiyulug na in lara, pamipis lara. Para diretso na, amun pag-iyanun, mekos-mekosun. Yan na, guys. Dire-diretso na yan kita. Para masigpit, guys, actually magluto tiyula' itu. Sobra kay liyugayan aku. Na, ba aku imiyan, di' ku na talusun. Kay liyaul aku. Kay unu nga lang ba, guys, alam ku ang manga tiyula' itum ini. Actually, di' talaga aku magluluto tiyula' itum. Magpalutuan na aku dugaing putahe, ayaw lang tiyula' itum. Kay di' ku yan, kay di' talaga aku maingat kaniya, guys. Bihaun lang kay mabaya' aku kumaun. So, yan na. Timud ku pa, guys, in luluunan kay laung ku masaya. So, yan. Taran ta maluto in say. Until mag-brown ba in manga panyap niya, guys. Kitaan niyu ba yan? Tapos, di' ku na kaingatan bang unu in result. Pero actually, guys, after ku ini nagluto, masarap naman. Nakaasin nga lang. Kasi puasa, di' kita maingat kuminam sin nanam kasi bang puasa, di' kaw makakinam. So, in diya aku nagkinam, roommate ku. Yung pala, iba in taste buds namu' iban roommate ku. Kasi aku, bukun aku maasin, in siya maasin-asin. So, hiyulug ku na, guys, in biya' marinate ku kaina sapi'. Katiyu' lang din pala in tunga' kilo, guys. Pero enough na din para kamu' duwa. Actually, mataud na rin ito. Good for 2 days na rin food. Di ba? So, gilamugayun lang bihan. Ubus in paglamugay mu para dumaw in ini pagkuwan. In panganal ku, guys, pag-ubus mu yan, ini hiyulug in biya' sapi', panganal ku, diretso sabawan. Yun pala, di' mu pa pala sabawan yan. So, kitaan niyu para mapansin niyu bang iyunu ku muna. Grabe in teacher, in virtual teacher ku ini, guys. Maingat. Perfect. Sana all. Kasi bang aku, guys, wayruun talaga takaran kaku'. Kasi bang kami nag-aagad, basta magtiyula' itum, siya talaga in pagpahinangun ku. Di' aku maghihinang, guys, kay di' aku maingat. Actually, siguru, bihaun, way aku choice kay mabaya' aku kumaun. So, kailangan kong pagpraktisan ang mga bagay na hindi ko alam, o, di ba? To, Tagalugan ta na, guys. Kay kaubusan na kita, o. Yan na, guys, piyatambulan niya pala kaku' para takaran daw in 10 to 15 minutes in lugay. Bali, palutuun mu in sapi', ha, miya-marinate mu yan sin panyap niya. So, in panghati ku talaga, guys, sabawan diretso. Yun pala di'. Tapos piyaasinan niya kaku' kasi kiyalupahan ku, way ku kiyaasinan. So, iyasinan ku na ampa ku liyamugay. Then, coveran ku balik para ma-reach ku in pag-iyanun niya, 5 to 10 minutes. Bali, nagtubig siya, guys, actually, isa-isa in sapi'. Kiyuan ku lang in kayu para di' naman masyado masunug. Kaya masyadong makusug tuud in kayu bang amun puspusun mu in kuwan. Misan kita isab manga nag-uus-us, siyempre, kalagihan ta isab in malutu' in sapi'. Di' isab kita makakaun bang hilaw in sapi'. Di ba, guys? Biya' tu lang yan. Mahunit pala tuud, guys, in magtula' sapi' ini. Ya Allah, panganal ku ini maluhay-luhay. Half kilo lang in lutu' ku, guys. Liyaul aku naghinang. So, piyuputputan na aku sa' amun pag-iyanun laung sin roommate ku, biskay na kaw kay magbuka na. Dayng para in lutuun da kuman lamay kay nakalutu' na rin siya apam. Siya na in piyapag-apam ku kay di' na kaya sin power ku bang aku pa'y mag-apam. Kay mabaya' aku kumaun apam, pagtawagun apam kutang. So, yan na, na-reach na natu' in 10 to 15 minutes, guys. O, tingnan niyo naman ang lasa ng mga niluto natin, di ba? Amu pag-iyanun masarap. Nagkuwan na. Yan na, na-reach ku na in 10 to 15 minutes. Yan. Then after yan, tubigan na daw para magsabaw na siya. Ikaw na in magganta' bang gaano karami in sabaw mu. Para Piya yan, guys, piya kuwan ku na yata' yan, piyakusug ku na in kayu kay. Anyway, pabukal na siya. So, magganap na kita, magtubig na yata' yan. Para kuwan, yan na. Para marayaw na malutu'. So, tubigan ku na siya para magsabaw na siya. Kay lutu' na rin yan in sapi'. 10 to 15 minutes in time, na-reach na niya. So, yan. Masarap siya, guys. Way pa nalulutu'. Aturun ku masarap na. O, di ba? In piyagtubig ku, guys, tiyupung ku siya muna dayn ha blender para kaingatan ku bang unu in nanam. Na, amun pag-iyanun, hilu tiyula' itum na, guys. Kay, yan na in real, in matawag ta tiyula' itum. Wayruun pala isab hinang, bang awn kawaan mu kakaun, sarang mu pagpraktisan. In manga term na yan. So, yan na, guys. Giyanapan ku na lang tubig. So, after niyan, ready to serve na, guys. Pagbukal yan, ready to serve na. Nagbutang pa pala aku duun han, guys, paminta, kiyalupahan ku. Actually, guys, kiyalupahan ku, misan in bitsin, kiyalupahan ku, in-advise sin bana ku, bitsin in hipabutang. Pero, in biyutang ku. Kanda siya pala, guys, imasin, kay nakapila ku biyutangan asin. Kasi di' aku nga nagkinam in agi bukun kunu' maasin. Yun pala, maasin na. Kay dugaing lang in nanam in panlasa niya. Kaya pagkaun ku na, way na, guys. So anyway, yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Thank you.